Ngapo kau ni, Bal? Balik ke kosan ngamuk-ngamuk cak ini. Kesel aku ni, Tak. Mungkin lah dak teretung lagi. Lah berapo kali aku dikecewake cewek, dan lah berapo kali aku ditinggalke cewek. Astagfirullahalazim, Bal. Jangan pernah kau menghitung berapo kali kau dikecewake cewek dan berapo kali cewek ninggalke kau. Tapi hitunglah berapo kali kau mengecewakan Allah dan Allah dak pernah ninggalke kau. Allahu Akbar. Azan, Bang. Salat Jumat, Bang. Lajulah, Den. Minggu depan be lesu aku. Jadi cak mano solusinyo, Tar? Solusinyo, Bal, daripado kau galau, mending kau sibuk perbaiki diri. Insya Allah, gek kau bakal dapat wong yang baik buat kau. Itulah yang disebut dengan jodoh, Bal. Janji Allah tu emang tidak selalu cepat, tapi selalu tepat. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا.